Hello everyone, welcome back to the channel. 1, 2, 3, go! Pinili tu misalnya nang isi alam marjan kali kalang lo. Alam marjan long separjan bang fu bang pi alamo. Ate itum kadu kaweta manghuset. Alam marjan atumu tong Arjuno dagma. Mate kaje parjan atum tong separjan tabaran ma. Kali sitame isi akar jualam duko. Aning kace dok alam marjan luma mate hem isi kacing room lo. Kang hon kirodam adim taklodam a hero bangke legendary Texer lo thang khinde sonawe pin lo bonta la daksi che parjan cheng la hero pen heroine lo pute elong bakasin ke arjabra vek nangji mo arjabra lo protang te arta ka che lo ke dipu pen delhi lo amen chia hutsi aning ke dogdut bonta thi pilot non puthot amenga chewang thu siang ko ani che dogdun tu poson according to the pusar besar ning che dog ang thun lake alo hai pen amun pi pinaklo nope itum ke owe chu prekchi arta loksi ke lang pote lapen anso se ke sar aik torta do piglang ke texera hormu ke che batu nang ne kaita che paklang ver nangji lapen ke lang atum han kaita aning parung soy nangji bonta actor pen actress arta chehilo tu ongte audience tumta video aluna the atumu pente bang hindi arta ka chehilo si lakharong kupine choshi dilang bondi nege romantic ke lang ledelu furki mus ke lang pinaglo kang hon kirodam adim taklodam sengingti hero bang I love you puja lar bang ke aprang niri somara kaya hut ke pusika niye jesa non malam ke social media kai mobile dolote nilita actor nanglita actress la sonda taxi nanilong tangka dolo putang te nanglita producer marchini nangli producer human actress pan potai leji guta me boche ji apan tapirtilo ne so pensa itum la pusona lamta bang mga khailong arjunong tahay ko anma arlo so arta ke kom la anlo da hesta ke long ke komji but no ko anma arlo so arta ke kom la anu ke plan dabji director be like nisu hong thom kebra thole jok lapta me nimso pike animso nangji athe thero ke sarave amunita ning sarlo pupe non ke social media kai pina upload arjulongji inut akojang ingthir etsi sarmara phan do tan chot ke chok chong thu choi thai ma kadun ji na pu bang nan ne chini ne lang ti kai boleng do te kang hon do ver chinang phan bang sar ke pelam the ave ong te che he okta ok person super hero tumle in yar thek puta kroidon det po real life along clemon eson real life long claim unta kroidon det po inurveda hero le bang pharo gunda phan pathi un puta kroidat po bonta hero pen heroine kaching bar be chong pen no pak po bang keneta kroidun ilu lason ke furki molong tadu penanso pote masap so pin so pekling chet nang jipu bonta obe ke thom lang pekling po bang ke nang ni de isi ning ke chitok alam marjan salam ji pro tang te audience tum kroi un chit ansi casting ri nang ji ahok ke ahok lata kroidet nang po athe real life pen si inspire ke kopia posi resomar tum okor janglong le dead athema resomar tum ke son lamaran acting thek thi resomar tum long tangka duma ave amatsi akesara chenong tum ba kang do chowe long ore pir the dang long ko pa ke lang men nai prote lata inut lo karbiang bong pen ke lake bang ko mane ne tum sonra almira aina long photo jekle yok lo api sole facebook long post ji posita nitum ke lamarjan se ke selam chot le angko do thulang ari song ko pena ke mang non si claim long rong tam adim taklodam sengingti areng kapachu bibeji pura akeng hong mga kaita lang sinim plak lo sita e hong mang ke mir biria long sido e hong mega bang ke meg dong flap nang ji bonta e hong mega bang ke mir kang wai lok la
Pirthele bonglong chen pusita la tum ka phuri pe se ka chini lo. Arlo so tum ke e phongate hang pu bang bang che than. La hirojulita la pusan lo. Samsung ti sudat pen non prem terang lo. Prem terang po men ben chot ke lun se po son man un e. La so video sudat pen ke apiso pan che bai dam sop pu gala. Ni tum ke la marjan se ka selam ti ko ho mo hit ulu tang ka long poi tum si pudam. Tangte labang so video konara production ho jodolo. Production kali only on OVS Sing YouTube channel exclusive except belonging to Laan kabulot pianim sopi na hok de mic drop. Akesar actor kali akesar puan ke tantu ong arta ke do mucho da actor tum phan aman ke pave kali ke the ke re ka chinila pe nong ke long ke isi arta ho choji bu kali bonta che parjana phanta lang nang ji jongsi itum ke lang pen ke mathadun heroine bang hero phan ko polar phusi ke hangji pulute casting ang waya bang phanta choron angji lasi labang so video long casting lang me sen luma mate ing nek me let me know in the comment box. That's all for today. I hope you guys enjoy it.